Môn yn gweithredu? Hyd Sir Fôn a maen nhw'n best yn Llangefni. Rwyl arall? Na, just Sir Fôn sy'n ni'n meddwl, dwi'n siŵr. Llangefni a dros Sir Fôn I gyd. Rwyl arall? Dwi'n meddwl na. Anglesey, Wales? Somewhere? I don't know. I don't know. I don't like this. Over there? Yeah? Anyone else? Is it a town hall? What about which areas do we cover? Ynys Môn? All of it. All of Anglesey. Anywhere else? Not too sure. Don't know. OK, wel I. Menter Môn. Dim mond ar Ynys Môn, maent felly? Wel, ella byddai ardal gweithredu Menter Môn yn eich syni. I ddechrau, mae gennym 4 swyddfa. Un yn Neuadd Dref Llangefni, un yn Emsbarc Gaerwan, un ar Stryd Fawr Porthmadog, un arall yn Rhythun. Nawr ein prosiectau. Yn amlwg mae gennym brosiectau traws Môn, ond mae gennyf hefyd gymaint yn mynd ymlaen yng Ngwynedd, Conwy a Sir Ddinbych. Nid yn unig hynny, ond yn y gorffennol rydym wedi gweithio ar brosiectau yn Sir y Fflint, Wrecsam a Cheredigion. Felly dyna chi, gobeithio gallwch werthfawrogi, bod Môn yn ein henw, nid oes gennym ofn mentro dros y bont.